Hkristu hta nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga u ga. Dai ni gaw anhte kalang bai mungga hta n-gun jawm la na matu, bai de hkra de hkum yit ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun jawm la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte nkau mi rai chyu ai, rai samyit hta e, ri, samyit ri anhte shawn ga na re. Dai ngut ndai samyit na hku gaw e, anhte ri shawn ai shaloi, bai de hkra de n mai yit ai. Anhte dai gaw myit galu hte anhte angwi sha di na, dai samyit hku gaw anhte samyit ri bang ai. Dai ndai bai de chyi mi yit mat sai, hkra de chyi mi shanang mat sai nga yang mung, anhte ri n lu shawn ai. Dai gaw, anhte dai ri n lu shawn yang gaw, anhte chyu mayu ai rai ni hpe anhte n lu chyu ai. Dai gaw, dai zawn sha dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang gaw anhte hpe e gumring gumrat ai nga mu nga mai ai chyeju hpe anhte hpe jaw da ngu chyalu re. Dai gaw, ndai nga mu nga mai ai, galu kaba ai chyeju ndai hpe lu la na matu wa, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni hta hpa baw ra ai? Karai Kasang n jaw ai n re, anhte hpe jaw da ngu chyalu re, rai timung, anhte gaw dai chyeju lam hta e hkawm ai shaloi, anhte gaw kaning re chye ta nga shaloi gaw, Karai Kasang myit ra ai hku n re sha, anhte gaw bai de hkra de lam yit chye ai. Dai majaw lam yit ai hte gaw dai ni anhte ni hpa mung lu na n re ai, ngu hpe mungga hta anhte matut na n-gun jawm la ga. Chyum laika hpe hti mayu ai Tara Jahprang laika daw kaba 5, kaji 32 de 33 hta, dai rai nna, nanhte a Karai Kasang Yehowa nanhte hpe hkang da sai hte maren, nanhte hkan nang lu na rai myit dai, bai de hkra de yit lu na myit dai n rai. Nanhte madu sha na marin dai mungdan hta, nanhte hkrung nga lu nna, nga mu nga mai na hte asak galu malit ga gaw, nanhte a Karai Kasang Yehowa nanhte hpe hkang da ai lam magup hta, nanhte hkan sa lu na rai myit dai. Dai gaw, ndai gaw hpa baw ta nga shaloi, anhte na asak hkrun lam hta nga mu nga mai ai, asak galu ai ngu ai dai Madu Karai Kasang kaw na chyeju lam ni hpe anhte hkam la lu na hta e, dai ni Karai Kasang anhte hpe e tsun da ai matsun, mare ga ni re. Dai gaw, ndai gaw anhte ni na asak hkrun lam hta e mi sha tsun sai, anhte ni rai chyu na re yang, samyit shawn yang, dai samyit na hku gaw anhte ri shawn ai aten hta, ri ai atsawm sha lu shawn na matu gaw anhte baw rai, gara de ma n mai yit ai, chyi mi anhte kahprai mat ai, kashai mat ai hte anhte ni ri n lu shawn ai. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung Karai Kasang gaw, nanhte madu sha na marin dai mungdan hta da hkrung nga nna, nga mu nga mai na hte asak galu malit ga gaw, nga mu nga mai ai asak galu ai, anhte na asak hkrun lam hta e hkrung ai chyeju kabu gara lam hpe anhte hkam la lu na matu gaw, ahkyak ai gaw hpa ta ngu shaloi, Yehowa nanhte hpe hkang da sai hte maren da, nanhte hkan nang lu na rai myit dai. Karai Kasang Yehowa anhte hpe hkang da ai hte maren, dai Madu a hkang da ai, tara dai Madu a hkang da ai ga hta anhte bai hkra n yit ai sha, hkan nang hkan sa ai ni she, dai kaw na chyeju lam hpe anhte hkam la lu na re, nga hpe dai ni ndai mungga hta anhte mu lu ai. Yang gaw, dai ni anhte Hkristan ni asak hkrun lam hta anhte shakut gaw gai shakut ai, lu mung gai lu mayu ga ai, rai timung, anhte n lu ai. Anhte kaw ra rawng ai lam, n hkum n tsup ai lam ni hkrai anhte kaw jat wa, hpring wa, hpa majaw ta, mahtai gaw dai ni anhte ni bai de hkra de, shara ra mi gaw anhte lam yit taw ai majaw re. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hpe matut na, lam n yit ga, lam shading ga i, Karai Kasang a hkang da ai tara ni hta anhte matut na madat mara hkan nang hkan sa asak hkrung ga. Dai ni anhte dai hta madat ai anhte kam ai hku asak hkrung na, anhte ni lam yit ai nga yang, anhte na asak hkrun lam gaw galoi mung dai chyeju hpe hkalut taw na sha re. Dai majaw dai ni Karai Kasang anhte hpe hkang da sai, dai matsun maroi ga ni hpe anhte galoi mung n malap ai sha, lam n yit ai sha, dai Madu a mungga hta, dai Madu a matsun maroi lam hta, anhte galoi mung hkan nang hkan sa nga ga. Ndai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, mungkan ga hta asak hkrung ai ahkying aten, anhte madu ai, anhte nga ai mungdan hta, anhte ni nga mu nga mai na hte, asak galu na, hkrung lu na matu rai nga ai, ngu hpe dai ni ndai mungga hta anhte mu lu ai. Dai ma mungga hta tsun da sai hte maren, nanhte a Karai Kasang Yehowa nanhte hpe hkang da ai lam magup hta nanhte hkan sa lu na rai myit dai. Anhte hpe hkang da ai lam magup hta e, lam yawng mahkra, dai ni anhte hpe Karai Kasang a mungga hta tsun da sai, anhte Hkristan ni, kamsham ai kashu kasha ni, hkan nang hkan sa ra ai tara lam ni, rit kawp ni hpe anhte langai hprai hkang da sai hte maren, lam magup hta anhte hkan nang hkan sa rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam hta dai Madu shaman ai, dai Madu jaw ya ai shi a ga sadi rai nga ai, hkrung ai lam hte nga mu nga mai ai ngu ai chyeju, asak galu ai chyeju, anhte langai hprai na asak hkrun lam hta anhte hkam la lu na re. Dai majaw, tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam hta mi sha tsun sai, Karai Kasang gaw jaw da ngut chyalu re. Dai Karai Kasang jaw da ai chyeju lam ni hta anhte hkam la lu na matu gaw, hpa baw ra ta? Anhte langai hprai na asak hkrun lam hta dai Madu hkang da ai mungga tara ga ndat ni hpe bai hte hkra hte lam n yit ai sha, tengman ai hte dai Madu a myit ra ai lam hta mungga hta anhte sadi sahka asak hkrung nga na matu sha anhte hta ra ai. Ndai gaw anhte na matu awng dang ai lam, shaman chyeju lam kaba re ngu hpe dai mungga hte n-gun jaw ai. Hkam la sai ni yawng hkra hte mung asak hkrun lam hta Karai Kasang a mungga hta hkawm sa na bai hte hkra hte n yit ai sha, dai mungga hpe madat mara let, hkrung ai lam hte rau nga mu nga mai ai asak galu ai chyeju ni hpe yawng hkra hte hkam la lu u ga. Yawng hkra hte hpe Karai chyeju kaba sai.